J'aime l'odeur de la vodka aux fleurs. J'aime cette odeur des matinées où Amarilla rentre d'une fête pleine de sueur, de fumée, et me dit « Salut, Pink !» Et moi, je me dis « Merde, cette Amarilla, c'est quelque chose de sérieux. » Elle ne dort jamais, elle mange jamais, elle se repose jamais. Quelle histoire, quelle chose si sérieuse. Évidemment, parfois, elle me désespère quand elle arrive avec les nuits entre ses mains, avec le désespoir dans sa bouche. Et alors, elle s'assoit sur le canapé, elle arrose mes poils d'un peu de cendre. Et elle me dit, quelle chose si sérieuse, elle commence à chanter une chanson triste. Quelque chose comme « I want a trip, trip, trip ». I want a trip, trip, trip. Comme pour résister à la matinée ou pour terminer de l'achever. Trip, trip, trip. Oh merde, les journées avec Amarilla sont quelque chose de sérieux. Je vais tenter de faire un emploi du temps de ces jours remplis de soleil, ces jours un peu cassés, pleins de fumée, un peu remplis de café. Bon, je vais parler au présent, parce que pour nous les chats, le passé n'existe pas. Seul le présent compte. Le présent existe, un point c'est tout. Le présent, c'est maintenant. 6 heures du matin. Amarilla rentre d'une fête et me dit « Hé Pink, comment ça va ?» Moi je lui réponds « Bien, bien, tout va bien. » Amarilla a les cheveux ébouriffés, elle me caresse et moi je lui donne un coup de griffe sur la fesse, comme pour pas perdre l'habitude. Amarilla se dirige vers la cuisine et se prépare un café. Elle regarde par la fenêtre, se caresse les cheveux et dit que toutes les choses sont foutues. Et moi je pense qu'en vérité tout est foutu. Les arbres sont foutus, les rues sont foutues, le ciel est foutu, les pigeons sont foutus, merde, moi aussi je suis foutu. Ah, ça me donne envie d'étouffer dans de la sauce tomate. « 7 heures. Rouge, ou peut-être bleu, j'en sais rien. Le canapé dans lequel elle est assise, Amarilla. Il possède peut-être ces deux couleurs. Amarilla fume une cigarette. Elle la fume sans désir. La fumée bleue de sa cigarette m'enveloppe. Elle me l'envoie directement dans la gueule. Elle s'arrange les ongles et coupe une de mes moustaches. Elle fait toujours la même chose quand elle est déprimée. Puis on monte à la terrasse et Amarilla ouvre les bras, respire et me dit que la matinée est parfaite pour se suicider. Alors elle m'attrape et elle me lance sur une autre terrasse en contrebas et je fais des tours et sous mes yeux défile le ciel bleu, les bâtiments, les nuages, le soleil, les fenêtres, les bruits et puis finalement je retombe sur mes pattes et sur l'autre terrasse au milieu avec plein de vêtements étendus autour et je me dis merde, c'est Amarilla, c'est quelque chose de sérieux. Alors je remonte jusqu'où elle se trouve et je me blottis contre ses jambes et je pense merde, c'est Amarilla, c'est quelque chose de sérieux. Et je me repens d'avoir pensé à étouffer dans ta sauce tomate. Nous mangeons des biscuits au chocolat et regardons la ville. Amarilla s'assoit et lit le journal. 8 heures. Le vieux Job, le voisin d'Amarilla, monte avec un peu de café. Avec Job vient Lerner, son chat. Lerner est un peu timide. Je le salue, je lui dis « Hé Lerner, salut, comment ça va? Qu'est-ce qui t'arrive ?» Et alors Lerner se cache derrière les jambes du vieux Job et me dit « Non, Pink, il m'arrive rien, ça le fout, tout va bien. » Le vieux Job s'assoit à côté d'Amarilla et respire profondément. Oh, je le connais déjà. Il aime sentir le parfum des cheveux d'Amarilla. Son shampoing à la fraise. Ah, moi aussi, je l'aime bien. Le vieux Job se met une goutte de brandy dans le café et laisse la bouteille ouverte. Je passe ma langue sur la bouteille. Ah, j'aime sentir ce vertige de brandy. Ce vertige qui brûle à l'intérieur, à cette heure où tout paraît normal, où tout le monde va au travail, où tout le monde pense des choses correctes. J'aime ce vertige à cette heure où il n'est pas normal d'être un peu ivre, un peu triste, un peu défait. 9 heures. Nous descendons. Je suis toujours étourdi par le brandy. Je suis envenimé par la matinée, par le ciel. Mensonge. Je suis envenimé par Amarilla dans la matinée, par Amarilla dans le ciel, par cette odeur d'Amarilla qui s'est disséminée de toutes parts. Le jour sans Amarilla. Je regarde vers le ciel et je vois dans les nuages la forme de ses fesses, la paume de ses mains. Je vois les arbres et le bruit des feuilles me dit « Hé, espèce d'ordure, écoute, c'est Amarilla qui parle. » Merde, quelle chose si sérieuse. Trip, trip, trip. 10 heures.
Amarilla dit au revoir au vieux Job. Le vieux soupire et regarde ses fesses. Je le comprends. Avant de se retirer, le vieux Job lui dit qu'il repassera plus tard avec une tarte à l'orange. Et Amarilla lui dit « D'accord, mon vieux, d'accord ». Amarilla ferme la porte et ouvre son chemisier. Elle fume une cigarette. Elle ouvre la fenêtre. Elle s'attrape les seins. Elle observe ses taches de rousseur illuminées par le soleil. Elle regarde ses mains. Et finalement, elle reste statique face à son reflet dans la fenêtre. Elle est un peu désespérée. Trip, trip, trip. Le téléphone sonne. Amarilla répond. Elle rit et elle dit qu'en réalité, elle ne sait pas si elle a envie d'une orgie ou d'une tranche de pain avec de la marmelade. Trip, trip, trip. 11 heures. Le son de l'eau m'étourdit. Dehors, il y a du soleil. Amarilla se lave. Le bruit de l'eau inonde le jour, la maison, le monde, les autres. En ce moment, il n'existe que ce bruit. Le monde se réduit au son de l'eau qui tombe sur le corps d'Amarilla, sur ses seins, sur ses fesses, sur son cou, sur ses jambes. C'est ça le monde, l'eau. Amarilla, la chanson qui chante, trip, trip, trip. Le regard, le rayon de soleil qui tombe sur mon corps, rien de plus. Amarilla sort de la salle de bain et me dit que nous devrions dire au revoir au ciel bleu d'un signe de la main. Midi. Amarilla prépare quelque chose pour le petit déjeuner. Une recette avec des tomates. Elle fume pendant qu'elle pèle les tomates et elle dit qu'hier, elle s'est présentée à un entretien pour un travail à l'usine. 1 heure. Amarilla est endormie. 2 heures. Amarilla se réveille. Je suis à côté d'elle. Amarilla se dirige vers le salon et se sert un peu de whisky. Le téléphone sonne. Et Amarilla répond. Elle rit et dit qu'en réalité, il fasse ce qu'il veut. Alors elle me caresse et me dit qu'elle va m'emmener à l'hippodrome pour que je connaisse les chevaux. Je la vois et je me dis qu'en réalité, qu'elle fasse ce qu'elle veut avec moi. Trip, trip, trip. 3 heures. Nous allons à un parc. L'après-midi est un peu triste, un peu cassé, un peu diffus. Le ciel est gris et il fait un peu froid. Amarilla me dit qu'elle a envie de se prendre en photo dans un jour triste. Elle s'assoit sous un arbre et sort une bouteille de whisky. Elle boit une gorgée et elle mouille sa main d'un peu de whisky et je lui lèche la peau, lentement, sans désir. Notre arbre est grand et inspire confiance. Au bout de quelques minutes, une sirène interrompt le calme du parc. Merde. Quelques arbres plus loin, une femme tente de se pendre. La police arrive à temps et empêche que la femme se suicide. Et évidemment, la police fout tout en l'air. Cette femme pendue aurait ainsi complété ce qui manquait à cette journée pour qu'elle soit plus triste. Trip, trip, trip. 4 heures. Arrive Sven. Un individu qui sent le tigre fatigué. Il embrasse Amarilla sur la bouche. Sur la moitié de ses dents. Et merde, je me dis que ces deux-là s'aiment vraiment. Vraiment. Sven dit que samedi prochain, il va l'emmener à l'hippodrome et qu'il pariera sur Cafard et que Cafard va le sortir de la faillite et il lui promet qu'ils se saouleront à la vodka lors d'une après-midi de soleil et qu'ils iront à la plage et qu'il lui achètera un ballon de couleur et qu'il lui dira qu'il aime. Connerie. 5 heures. Nous voici de nouveau dans l'appartement d'Amarilla. Sven dit à Amarilla que les samedis sont des journées d'amour et de chevaux et alors ils s'enferment et ils font l'amour. Ça me donne envie d'étouffer dans de la sauce tomate. 6 heures. Sous la porte d'Amarilla, commence à sortir de la fumée. Au bout de quelques instants, apparaissent Amarilla et Sven nus. Sven se dirige vers la cuisine et apporte un seau d'eau et le verse sur le lit en flammes. Amarilla hurle à Sven qui se casse, qui fasse ce qu'il veut. Sven tente de la prendre dans ses bras, il lui dit lentement, ma belle, doucement, c'est pas grave, il s'est rien passé. Amarilla prend les vêtements de Sven et les jette par la fenêtre, et après elle commence à lui lancer des verres. 1, 2, 3, 4 putains de verres. Quelle chose si sérieuse. Sven sort avec une serviette autour de la taille et ramasse ses affaires. D'en bas, il crie à Amarilla que c'est une poupée très sauvage, comme il les aime. Trip, trip, trip. 7 heures. Nous sortons de nouveau dans la rue. Amarilla prend avec elle des vêtements et elle les offre sur le chemin. Je me sens comme dans un conte de fées où la princesse perdue dispose des choses pour retrouver le chemin du retour. Nous entrons dans un bar.
et Amarilla commande une bouteille de vodka. Et elle offre une chemise à fleurs à l'homme du bar. Une chanson triste passe dans le fond. Donc Leave Me Now. Amarilla allume une cigarette, regarde par le bout du bar. Elle a une tête qui tourne à cause des lumières. Elle a la tête qui tourne à cause des lumières. Elle regarde ces hommes avec des chemises de couleur qui entrent avec un regard qui dit « Aujourd'hui, je suis tout à toi, ma jolie ». Et alors, Amarilla dit un moment « Mes amours, aujourd'hui, je ne veux pas d'aventure ». Pendant ce temps-là, la chanson « Donc Leave Me Now, trip, trip, trip ». Amarilla se vide tout le contenu de la bouteille sur le corps. Puis elle s'approche de l'homme qui s'occupe du bar et lui dit que quand elle le voit, elle ne sait pas si elle doit l'embrasser ou se couper les veines. Et alors l'homme lui dit « Ma jolie, toutes les filles sont les mêmes » et il lui indique dans les toilettes qui se trouvent au fond à gauche et que près du miroir, il y a une lame. « Dieu fou » lui répond Amarilla. Et elle commande un cocktail appelé pluie acide. Oh, la nuit est démente. 8 heures. Au coin de la rue, nous croisons Sven. Ils s'embrassent. Et Amarilla lui demande qu'il lui fasse l'amour jusqu'au lever du jour. Ah, il manquait plus que ça. Il enfonce sa langue jusqu'à l'estomac, qui lui touche le cul à plusieurs reprises parce qu'il faisait froid, qui ne cesse de la lécher, qui lui injecte des chuchotements entre les dents, qui lui touche ses mains pleines de lignes solidaires. Voilà, ses petites fesses roses, ses yeux pleins de poissons nocturnes, ses mots envahis de ciel déchiré jusqu'au petit jour, jusqu'à ce que le soleil raye le ciel avec sa lumière. Il manquait vraiment plus que ça. Tri, tri, tri. 9 heures. Le vieux Job meurt. L'appartement est rempli de gens. Merde. Amarilla entre et dépose un baiser sur le front du vieux. Amarilla demande où est Lerner, le chat timide de Job. Mais personne ne sait où il est. Amarilla et Sven vont acheter des fleurs pour Job. Ils reviennent peu de temps après. Nous montons à la terrasse. La nuit, la pluie, la chaleur. Amarilla éparpille les fleurs sur la nuit obscure. Les fleurs tombent et s'infiltrent dans l'odeur de l'obscurité. Lentement, des fleurs blanches sur l'écume de la nuit. 1, 2, 3, 100 fleurs dans la rue, dans l'humidité du reflet des nuages de la pluie. Fleurs, fleurs au milieu du cri et des pleurs d'Amarilla. La pluie. Il commence à pleuvoir et les gouttes de pluie mouillent la nuit, les mains, les fleurs de la rue. Amarilla dit que le samedi est le jour des chats, des chevaux et des morts. Merde, quelle chose si sérieuse. La ville entière est morte. Tri, tri, tri. Fleurs, pluie.